Keren banget Bu Kiki ya. Keren banget dong, Pak Eka, luar biasa banget. Keren. Tadi kita udah belajar ya bagaimana tentang produknya, profil perusahaannya, dan kita juga saksikan ada testimoni videonya ya Bu Kiki ya. Saya akan lagi ke Ibu Kiki. Nah, baik keluarga FBI tercinta, barusan tadi kita menyaksikan beberapa testimoni dari masing-masing leader berbagai macam daerah. Nah, sekarang kita akan panggilkan langsung dan mendengarkan secara langsung testimoni dari salah seorang leader yang berasal dari Dumai. Baik Bapak Ibu, langsung saja kita panggilkan Ibu Susmita. Iya. Assalamualaikum Ibu Kiki. Waalaikumsalam. Masya Allah, Ibu Susmita, ini wajahnya sangat glowing ya. Bapak Ibu sekalian lihat nggak kalau wajahnya Bu Susmita ini glowing banget. Nah, cantik, glowing luar biasa. Nah, Bu Susmita boleh dong di-sharingkan kepada seluruh peserta Zoom yang hadir hari ini. Kesaksian Bu Susmita menggunakan produk-produk dan alat kesehatan dari Puhui. Silakan Bu Susmita. Ya, alhamdulillah. Terima kasih Bu Kiki sudah diberi kesempatan pada saya hari ini untuk bisa testimoni di Zoom meeting kita yang luar biasa. Ya, alhamdulillah ya, saya diperkenalkan oleh Abah Rahman alat terapi yang sangat luar biasa canggihnya kalau menurut saya, yaitu portable magic device. Nah, saya dulunya itu Bu Kiki, saya menderita alergi batuk gitu Bu Kiki. Gitu. Jadi yang sangat luar biasa. Jadi saya itu tidak bisa terkena cuaca dingin, debu itu paling nggak bisa Bu Kiki. Langsung batuk-batuk ya? Langsung batuk-batuk. Nah, walaupun tidak cuaca dingin, malamnya saya selalu terganggu tidurnya Bu Kiki. Setiap malam sebentar bangun karena batuk ya. Sebentar bangun. Jadi waktu itu Bunda Mariati ke rumah sama Abah, langsung terapi saya menggunakan laser. Lalu diterapi, alhamdulillahnya malamnya saya langsung nyenyak tidur dan sampai sekarang saya nggak pernah lagi terganggu tidurnya Bu Kiki. Wow, luar biasa. Jadi datang dan diterapi dengan portable magic device ya? Ya, betul Bu Kiki. Kalau saya boleh tahu nih, selain menggunakan portable magic device ataupun PMD, produk apa yang lainnya yang digunakan ataupun dikonsumsi oleh Bu Susmita untuk mengembalikan batuk tadi biar bisa sembuh gitu, nggak sakit batuk-batuk lagi. Awalnya saya menggunakan konsumsi oral liquid. Nah, waktu itu saya karena batuk-batuk, saya konsumsi oral liquid, saya rajin terapi. Dan ada nih kejadian baru-baru ini Bu Kiki, kemarin saking semangatnya saya tebar manfaat, saya nabrak mobil yang lagi berhenti Bu Kiki. Masya Allah. Jadi bukan mobil yang nabrak, tapi Bu Susmita yang nabrak ya, saking semangatnya ya. Jadi karena saya yang nabrak, Bu Kiki kan kebentur nih dada, bagian dada sebelah kiri sama stang itu Bu Kiki. Sempat saya tangan bagian kiri ini nggak bisa diangkat Bu Kiki, malah untuk juga nggak bisa. Tapi saya coba terapi, alhamdulillah 3 kali diterapi sama suami. Alhamdulillah sampai sekarang tangan saya sudah kembali normal. Dan ini bisa lihat di layar tadi Bu Susmita Bu Kiki ya. Seperti lihat di video ya. Awalnya tangannya gara-gara kecelakaan tangannya nggak bisa diangkat gitu Bu ya. Iya. Oke, sekarang gimana Bu Susmita sekarang? Alhamdulillah baik. Wah, luar biasa. Hanya diterapi 2 kali loh dengan PMD. 2-3 kali ya, betul. Udah langsung bisa dirasakan perubahannya ya. Ya, di samping juga saya konsumsi susu Fostrum Bu Kiki karena saya takut juga ini kan tulang ya Bu ya. Saya langsung konsumsi susu. Jujur saya ini sebenarnya tidak pencinta susu. Jadi apapun susu tidak pernah saya konsumsi Bu Kiki. Saya suka gitu. Tapi semenjak ada Fostrum saya jadi pecinta Fostrum. Luar biasa. Apa sih yang Bu Susmita rasakan setelah mengkonsumsi Fostrum ini? Luar biasa Bu Kiki. Saya kayaknya stamina itu selalu kuat ya. Kayak nggak pernah ada capeknya. Dari pagi sampai malam kadang saya tebar manfaat tuh nggak ada capeknya, luar biasa stamina, dan alhamdulillahnya tidur langsung nyenyak. Alhamdulillah, luar biasa.
Itu sebabnya kenapa sekarang Bu Susmita udah nggak batuk-batuk lagi, tidur nyenyak, dan cedera yang ada di lengan bisa sembuh dengan terapi portable magic device dan konsumsi produk-produk VW gitu ya. Luar biasa sekali, mantul. Pak Ekal luar biasa banget ya Bu Susmita ya Pak Ekal ya. Betul. Wah ini sih keren banget ya, keren pakai banget ya, betul nggak? Nah, Bapak Ibu sekarang perhatikan ya, ternyata buktinya VOW, alat-alatnya benar-benar real dan bisa langsung dirasakan khasnya. Terima kasih sekali lagi, tolong beli love semuanya untuk Ibu Susmita Sakti yang udah berbagi ceritanya untuk kita semua. Terima kasih.